Makasih ya, Pak De. Iya, Neng. Sekarang Pak De harus buru-buru. Harus pulangin mobil rental ini, Neng. Iya, tapi besok jangan lupa ya, Pak, anterin aku ke sekolah. Iya, tapi... Bapak, Bapak. Nih. Tuh. Balik, kenapa jadi aku yang ditiupin? Oh iya, Bapak. Tuh. Dah. Sudah deh, udah cantik lagi. Ini siapa tuh? Ini anak baru deh. So pretty! Oh my god! Iya bener banget, cantik ya! Oh, coba ulangi. Maksudnya kamu yang cantik. Ya so pretty! Oh my god! Iya kan? Wah, lantainya nggak apa-apa. Bukan. Tapi I'm okay, I'm really okay. Gak usah dibantuin juga. Vero, kamu tuh orang mana sih? Kok cantik banget? Pasti import ya? Jadi aku tuh ada keturunan Belanda dan aku sering banget ke Belanda. Naik kapal. Hah, kapal? Pasti mahal. Iya ya? Ya emang gitu sih, emang mahal. Tapi aku udah gak mikirin itu. Soalnya kan udah ada orang suruhan papa aku yang udah urusin, ya kan? Jadi aku tinggal duduk manis. Idih, norak banget sih pakai cerita-cerita segala. Hah, aku aja yang sering keluar negeri aja nggak gitu. Betul, lebay. Ya, asal kamu tempe ya. Tahu, itu makanya. Darmi itu juga sering naik kapal, ya kan Darmi? Iya dong, aku tuh udah sering banget. Sampai aku tuh kayak bosen loh. Hah, gak kayak kamu cerita-cerita gitu. Bener ya. Terus kamu kemana? Kapal mana? Apa aku Belanda juga? Oh, iya kok. Iya bener. Hah? Spreek je Nederlands? Apaan sih? Spray. Masa planet kali, spray. Itu tuh bahasa Belanda. Katanya kamu sering ke Belanda. Kok kamu nggak tahu sih? Harusnya kan tahu. Bisa kok. Ya kan Darmi, kamu bisa kan? Ya kan? Enggak, sakit kaki. Ini baru tuh. Nggak apa-apa. Aku harus ke belakang dulu ya. Aduh. Kelakuan orang Belanda emang ada-ada aja. Makasih ya, Pak De. Iya, Neng. Sekarang Pak De harus buru-buru. Harus pulangin mobil rental ini, Neng. Iya, tapi besok jangan lupa ya, Pak, anterin aku ke sekolah. Iya, tapi... Bapak. Nih. Tuh. Nah, gitu dong, Neng. Udah ya, Pak. Makasih ya, Pak. Iya, makasih, Neng ya. Itu kan si Darmi. Pak De, besok jangan lupa ya anterin aku ke sekolah. Pokoknya harus on time. Gak boleh sedikit pun telat, oke? Sip, bisa dianterin, Neng. Tenang. Oke, sip, Pak De. Makasih ya. Iya. Dadah. Ya. Kok dia turun di tengah jalan ya? Mungkin dia nyasar. Udah yuk. Ada makanan apa, Bu? Ada makanan kesukaan kamu. Tempe sama singkong. Ih, itu aja mulu. Ya habis bagaimana? Kan uang kita udah habis. Kemarin buat beli kosmetik kamu, tas, handphone, segala macem. Uang kita cuma segitu, sekarang udah nggak ada lagi. Kalau ibu tahu kebutuhan aku banyak, ibu tuh bisa nggak sih cari kerja lain, kek? Kalau cuma jual pakan kambingku itu nggak cukup. Gimana kita mau kaya sih? Aduh, sakit tahu, Bu. Nak, yuk kita makan dulu. Tempe sama singkong lagi. Enggak, aku nggak mau makan. Aku cuma mau makan sama burger sama milkshake. Hello, nak, itu kan makanan anak orang kaya. Lah kita kan orang miskin. Udah deh, makan yang seadanya aja ya. Lagian ini juga makanan sehat kok. Kita harus bersyukur. Enggak, ibu kan bisa jual tuh kambing lagi. Ih, pokoknya aku nggak mau makan makanan kayak gini. Terus juga nanti ibu tega banget. Kalau nanti sampai tiba-tiba aku tuh sakit gara-gara aku nggak mau makan. Nak. Ibu jangan tahan aku. Jangan tahan aku. Jangan, Ibu. Biarin aja aku sakit gara-gara aku nggak mau makan. Ya udah sayang. Ibu akan pinjam uang ke tetangga deh. Ya. Nah, gitu kayak dari tadi beliin barang macem-macem. Terus juga kasih makan tuh yang enak. Itu kan semua udah kewajiban orang tua. Ibu tahu kan? Iya. Gemoy, lu madep sini dong, mau curhat nih. Gua sedih tahu kagak? Kenapa gua punya anak begitu banget ya? Kagak sayang sama gua. Sedih dah. Udah gitu dia orangnya kagak mau nerima kenyataannya kalau kita tuh hidupnya begini. Kagak punya uang, serba kekurangan. Kagak kayak lu berdua. Sini dong, dengerin gua ngomong. Yang nerima gua apa adanya. Kenapa anak kagak sayang sama ibunya ya? Kalau ngomong tuh didengerin, jangan dicuekin kayak begini. Makan ngadep sono. Jangan-jangan gara-gara sering dikasih makan rumput begini. Udah jawab. Moy, ini kalau aku mendadak jawab, dia pingsan nih Moy. Jawab aja, lucu kan? Tapi kalau lu berdua pada jawab, gue ntar kaget dong. Nggak tahu, kok kambing kita ngomong. Jangan deh, jangan. Udah nggak apa-apa, dengerin curhatan gue aja ya. Kagak usah pakai jawab, gue juga udah seneng. Serah, situ yang nanya, situ yang jawab sendiri. Tapi mohon maaf ya, Gemoy, Unyu, emak mau pisahin dulu ya kalian berdua. Soalnya Unyu mau emak jual ke pasar. Nggak punya duit buat Darmi ya, ya. Lah, kok aku yang jadi korban? Unyu, kalau kamu dijual, nanti aku temenan sama siapa dong? Aku pasti kangen sama kamu.